Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat impatulod ti pagayam anag pailingad itinagan a Mayra at agapangasinan. Ngam sakbay na, intay man pa iba sa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Batingwed ken Sakla family iti Quirino Province from Argel 1895. Kabsat ko ani Juliet Limos nga adda ijay Malaysia ken gayam ko ani Annalyn Correa from Zenel Limos Guaves. Ni manong ko Mark Dawa ijay Taiwan from Flor Bumidang iti Ifugao. Bebik ani Yashen Gail Bautista ti Tagudin Ilocos Sur from Radiator Spring at Route 66. Makablaawan pa iti Miko family, ti Antotot Casibo Nueva Vizcaya, kan Soriano family iti Malasike, Pangasinan. Kastamot nila kay ko Kevin Palma, ti Baginay, Manawag, Pangasinan, from Christine Miko Palma. Advance Happy Valentine's to my wife, Genevieve Asuncion, from husband Louis Asuncion. Advance Happy Birthday, ti apok ani J. Marimbat Jr., ti Silap Solano, from Lola Jean, ti Singapore. Makablaawan ti pamilyak di Tabanawang, Bantay, Ilocos Sur, from Kathy Malana, iti Hong Kong. Shout out kada Rodalina Sagid, iti Singapore. H. Bar Isla Romano, Marites Ngalatan iti Singapore, Chelaida Abad iti Malaysia, Menchi Oredina, Ofelia Ildefonso iti Lebanon, ni Jasmine Rivera, Karag Zen, Maricar Rogelio, ken Mary Jane Chu. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Mayra. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan a Mayra. Saan asyak ti OFW no diket nilakay ko? Agtrab-trabaho ijay Saudi nilakay ko manang. Siyak agtagtagibalayak. Adamay sa nga anak mi kat dananang kantatang ko ti kadwami diti balay. Adamot padas kumanang akayat ko apaidrama, tamamati ak apakaagsawan daytoy itinabalitukan nga adal. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi addan sumagmamano atawan nilakay ko, ijay Saudi. Imawag ka din nilakay mau anak ka. Kumusta ka nun ngay? Imawagan tatang. Ado ka no ngamin ti trabaho da kadagiti kalabas nga aldaw, iso asaan ang nakaawag. Nasaya at nukas ka. Ay na, makapadanag nukas jay asaan nga umawawag. Wen nga rod tatang. Ngam kaasi ti Diyos, nasaya at mati kasasaad na ijay. Ay wen gayam, nagpawit ka nun iti kwarta. Inakto alaan inton madamdama tatang. Agdiretso akto muton agumatang kadagiti kasapulan tayo diti balay. Sige anak ko, aganad ka. Ay iwan, apay no itugot mo ni nanang mo tapno adda kadwam. Siya kunti mga sikaso itaapo ka. Saanan tatang, amang ano mabannog ni nanang. Agbati kayo laangan diti balay. Amangan ngamin numaladawak, ta dumagasak man iti paggatangan ti kurtina. Sukatak man dagiti kurtina tayo, tani. Kasladaan mo't aminen. Ay na, Mayra anak ko. Napintas pa'y laang mo't dagiti kurtina. Mabalin pa'y dagita. Saan ka agastos? Dagiti laang importante ti gatangem. Agurnong kakitday. Wen ka di tatang. Di kay madanagan. Talaga dagiti laang kasapulan tayo ti gatangek. Hello, Robert, lakay. Hello, bakit? Kumusta kayo ngay? Nasaya at mat. Si Kangay. Kastoy, medyo nabannog. Amamutan di trabaho ti driver. Medyo narigat. At ang amin tin-deliver mi ti construction site. Anadam tabagim lakay. Wen. Oh, naalam ka din dyan pawit ka kwarta? Wen.
Ay, wen gayam, ada ko may bagakkan ka. Kaya't ko kumapaikan iti tiles di kusina tayo. Tapno na pintas mo't akitaan Apay, Mayra, daan ka di una yung tidatar na? Saan pa'y mo't kit di? Napinpintas mo't laang no masukatanan. Madagan ka day ta. Ang no mabalin, agor nung kakuma. Tadi tayo mo nagnanayon nga daak ditoy. May mayat mo't lang no adaor nung tabakit. Tapno ada para emergency tayo. Di kagdanag, agurnungak to. Kaya't ko lang mo't apapintasan to'y balay. Tapno maragsakan ka mo't ayin ton agawid ka. Sige nga rod, bakit? Adakan ka day ta. Alang nga rita. Alang nga rodan. Umawag ak tumanan. Ay, sige nga rod lakay. Bye! Tatang, mapanyon to man ayaban ni Nardo. Paaramid ko kumandya tiles ti kusina. Nay, talaga ka di apat tiles mo ti kusina tayo, Mayra? Huwag nga agpaiso anak ko. Nagmayat pa'y mo't dya datar na. Napintas pa'y laeng. Nga rod Sukatanon nanang tapno na pinpintas. Kakaiso na nagpawit ni Robert iti kwarta. Isong adda mausar tayo. Imbagam ka di ka ni Robert na itaaplanam. Wen tatang, imanugot mo't. Amumot adida ka mabalin apagkadkadan di asawa anak ko. Un nga raw. Isasang ka ibagakin ka nga agurnong ka, Mayra. Apay, namnamaam ngagnanayon di asawa mo di sauday. Tatang, Ay, apaw. palpalagi pandakalaeng anak ko. Di mo ko matagidaksan. Hustaw ni nanang mau. Wen ka di, maawatak. Saan kayo magdanag? Talaga adagitila ang importante ti paggasgastusak. Nay, malmalpas mo gaya mo na ita ipapaaramid mo, anak. Talaga na daras ti trabaho na da maaramat a kwarta. Kurang nga rodon tatang. Iso nga awagak manon ni Robert. Tap nagpawit manon, tani. Adapay gaya materialis a masapo lagatangan. Apay no ituloy mong tulaeng ngayon inton agpawit manin nila kay mau. Kakaasimot na agiremedyo manan iti ipawit na ka. Sa paisaan pa na danon ti sweldo da. Adda kwarta na dayjay tatang. Imposible nga awan. Adda urnong ni Robert ijay Saudi. Kasta ka na yun ti mapaspasamak tunggal agsweldo ti asawak manang Emmy. Adda ka na yun ipaaramid ko wenno gatangek. Iso ka daw yan akurang ti may pawpawit ti asawak. Sang kaibaga namot ket di amasapol nga agimped ken agurnungak, tapno uray anya kano ti mapasamak. Addan to kautan mi para iti kasapulan mi, wenno anyaman nga emergency adumteng. Ngem natangken ti ulok manang, tanagsam makedak akanayon nga adda maipawit ti asawak. Hello, Robert, lakay. Imawagak, tay palagip ko kumaadandanin kasangay ti anak ta. Aywan bakit? Tsak nalipatan day ta. Kaya't ko mga imbitaron dagiti kaaruba tayo nga daan nakda. Tapno naragsak mo't ati kasangay ti anak ta. Di agsagana kayong ton di tabalay. Day tangarod ti ibagak kumaken ka.
Kaya't ko nga iti kumamay sa fast food chain, ti pakaangayan ti birthday ti anak ta. Ay, nagkanbasa kon, kat ada na ipareserve kon. Kasta ka di? Wan, lakay. Isong agi patulod kanton ti pagbayad ko iti nagpareserbaak. Wala, bakit? Pauwitan ka, Dagos. Ay na, agyaman at lakay. Sigurado naragsak to ti birthday ti anak ta. Sayang laang tawan ka ditoy. Saan mo maimatangan ti kasangay ti anak ta? Sa nabali, bakit? Di napatag. Masilibraran ti kasangay ti anak ta. Ay, sige nga rod lakay. Urayak ti ipawit mo Bye! You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Anya ti kunam anak ko. Iti fast food chain ti pakaangayan ti kasangay ti apo ko. Wan tatang, apay ka di? Nay, saan nga ta nagastos unay day ta anak ko? Wan nga road. Amo ka din ni Robert day ta planom anak ko. Wan nanang, tatang. Kinapudno na, urayo kunti pawit na akwarta, tapno mabayada kunti reservation ko. Ay na anak ko, dakkel manon agastos day ta nga inaramid mo. Kakaasi mo ti asawa amang manggad ijay Saudi. Idento ta sika, day talagas gastos ti aramidam. Nanang, para motlay ti anak mi day ti aramidek. Kasangay na nga rod, kat kayat ko nga imbitaran amin dagiti addaanak na akaaruba tayo. Saan nga ta pa nagpalangguad day tangar aramid maun Mayra? Ni tatang met, kayat ko laang anaragsakto ti kasangay ti apo ko yo. Nasayaat mo tay mawag kalakay. Inton bigatan ti kasangay ti anak ta. Bakit? Ne, apay lakay. Agsakit ka di? Apay akas ta ti boses mo. Madandanagan lang amin, Mayra. Apay aya, anya tinapasamak. Mayra, agikap na iti trabahador dito'y kumpanya nga ayan ko. Anya? Kat? May saka ka dagiti maikat, Robert? Awan pa imatkit di timbagada. Ngam, saksak bayak lang ti posible mapasamak. Ay, basta saan ka nga agpanunot iti negatibo? Saan ka maikat iti trabaho? Sapay lang kumaa. Tauray dagiti kakadwak dito ikat madantanagan da. Amangan numapawit kami at na oras. Saan mo apanunutan day talakay? Amok, saan ka maikat iti trabaho? Mayra, bakit? Ha? Robert? Adda ka? Wan Mayra, nagawid ak. Apay aday mo imbagbaga nga agawid ka. Sinabat na ka kumay di airport. Saanin? Talagang inarantak tinagawid adiyo mo. Tapno saan kayo naggastos iti pa ng sabat yung kanyak. Oh, nyak. Oh, di nakadipastra kan. Ay, mo nagkalakay. Ay na, mailiwak at talaga kan. Oray syakmat Ayan ti anak ta. Dananang kan tatangay. Remor ni tatang. Dananang kan ti anak ta, adada iti siled. Isursuro ni nanang ti anak ta iti assignment na.
Ay na, sigurado ang makla at dalakit di. Iti sorpresa nga idadatang mo, lakay. Kalaat ti panagawid ti asawak manang Emmy. Naklaat kami amin, tadi na imbaga nga agawid gayam. Ngam ti dimi ni namnama, may sagayam ti asawak kadagiti na ikat iti kumpanya apag trab-trabahuan na iti Saudi. Naklaat pati dananang kentatang iti napasamak, ngam saan kami anaawanan iti namnama manang. Kalpasan ti sumagmamanong aldaw, nagbirok ti asawak iti pagtrabahuan na dito'y pagilyan tayo. Pag subsublin da kiti nagaplayak bakit? Barang maala ako, tapno makarugiak mo tin nagtrabaho. Wen lakay, saan ka maawanan iti namnama? Addan tulat ta. Narigat lang amin ti mangrugikit, bakit? Ay, pasensya ka na, tadyak mo't ninamnama akas ti mapasama kanya kiti Saudi. Kunak nagbayagak ejay, tapno maipaayan kayo kumay tinasaysayata pa nagbiag. Sana bali, agtinulong ta. Di ka madanagan. Manang nga asi ti Diyos. Myra, adala ko makayat ko adamagan gan ka. Anya day jay? Nakaurnong ka kadimot laeng manipod ka dagitimpat patulod ko aswildok kan ka. Ha? Bakit? Pagdamdamagan ka, ada ka di urnong mo? Awan nga rod, lakay. Ha? Nakita mo't tinapanan na saan ka di? Naipatarimaan ko day to'y balay. Saanon akas iti pinanawam idi? Uray basit lang agatad? Awan la ka din tinaidulin mo, Myra? Awan. Diyak mo't ninamnama mapasamak kan katikas jay. Dahito yun ti kanayin kong ibagakin ka edi. Nga agurnong ka, tadi tay amunaan niya dagiti sumarno ang mapasamak. Kasano ngay na dakalata pagkasapulan? Pangalaan tayo ngay, kat awan pa mo tinabiro ka katrabahok. Pasensya kan, Robert. Ay na, masyanak iti manugang tabakan. Uray siya ka. Kalaat mo't tinapasamak. Daitan, di ka na yun kung ipalagip ka ni Myra. Saan na anamnamaan, naka na yun nga daidya abroad nila kay na. Masapol nga daornong na, tanoan na mapasamak akas tao, saan na nga agbanag ang nakakaasay. Lakay. Anya nga ita, napasama ka. Kasi pa iti manugang ta nga agbirberok iti trabaho na. No kumada ornong ti anak ta, di ore aginanapay kumamat ni Robert. Amo kakalpasan dagiti napasamak kan kuha na ijay sauday. Madipay latirik nana. Mapalpaliiw ko mat day talakay. Kanayon ang maimay-mayang. Ngarod Naunag akanayon ti pampanunutan na. Ay, unay mo't ngaminan ti kasjaya na pasamak aya. Ay, saan tayo mo't kiti atengel dagiti pagtag. So nga ti kasayatan nga ramidin tayo, bakit? Agkararag tayo Asapay la kumata makasapol mo't langan iti trabaho ni Robert. Mami! Ha? Apayan anak ko. Anyat mapaspasamakan ka. Apay nga agmamayo ka. I feel so cold, Mommy. I'm trembling. Anya? I don't feel well, Mommy. I'm sick. Ay, sus. Apayan nga Oh my ka, anak ko. Mapantay di silid. Oh my God.
Naimbag ta si Mangpet kan Robert. Nagngato ti gurigor ti anak ta. Anya? Itay si Mangpet, agmamayo. Kunana ama ditirik nana. Ni, masapul nga ipanta na iti ospital ta anak ta. Awan kwarta tayo. Mayra, saan mo na panunutan da ita? Ti importante, may panidya ospital ta anak ta. Makamuak to nga agiremedyo iti mabusbos. Mabit lang, mga yabak iti pagluganan tayo. Ipanta ni ospital ta anak ta. Lakay, nadengge ti anak ta. Imbaglaangan ta na itaray ta adagos ti ospital. Di ka nagdanag. Adan dito ospital ta anak ta. Madaman na tamtamingan dagiti doktor. Basol ko amin da ito'y. No sa anak ko maagas ta durunay. Ada ko makwarta mausar dito ospital. Saan ka kumakakaasing agi remedyo iti busbusan ta dito'y? Di mon panunutan day jay. Ti importante, ada dito yun ta anak ta. Kat awanan ti rumbo nga pagdanagan ta. Robert. Di mon pabasulan ti bagim. Adamat basol ko. Sana ka nagurnong idadaak pa ilangan di Saudi. Impawit ko kan kati amin na swildok. Hanggang sana bali. Amutan to niton sumaruno, Mayra. Ang yaman at tanawatan na, Robert. No sa bali lang at ang asawa. Ang mga noinsinan akon, kapoy tinaramid ko. Asawa ka, Mayra. Rumbang lang asyak to umuna ang makaawat kan ka. Katagbalin ko man eleksyon ka data daytoy anapasamak. Asaan lang nga iti agdama ti rumbang apanunutan. No di kat iraman akanayon ti masakbayan. Nanang, tatang, ada kamin. Ay bakit adan ti apo ko ta? Nairuwardan iti ospital. Ay, agyaman tayo iti Diyos. Tanakalasat iti pagad ti apo ko ta. Awanin ti rumbang pagdanagan nyo, nanang, tatang. Naimbagan ti apo ko yaw. Ay na, agyaman kami matkan ka, abarok. Gapo iti kinasaya at mo. Kalpasan dagiti napasamak. Nagtalinaad ka man nakaawat nga asawa ka ni Mayra. Huwag nga agpay sa Robert. Na kami pa iti mabainan nga po iti napasamak. Ang mga no pampanunuta masaan mi pinalagipan ni Mayra nga anak may. Libatin yun dahi tatang. Agyaman akmot kada kayo Tada kayo anang taraba iti pamilya. Kabayatan ti kaawan ko iti danada. Ken adagayam na pintas sa damang nga ibagak kada kayo. Ha? Anya day siya, Robert? Mayra, bakit? Nanang, tatang, aday mawag kanya kitay. Ti sekretarya ti kumpanya nag-aplayak. Naawatak ka nun iti trabaho nga inaplayak. Ha? Agpay sa Robert? Agyaman ak, Diyos ko. Ay nasayatan na magdayta. Wun nga road. Ala, aginana kayo, tagluto ni nanang yo, iti pagsasanguan tayo. Silibraran tayo, ti kinaimbag kada tayo, ti Diyos. Nakalasat iti paggad ti anak ko, kan naawat iti trabaho nila kay ko. Dagita ti parabor nga impaay ti Diyos iti pamilyami manang emi. Agyaman akmet tanadaanak iti man nakaawat nga asawa, nga iti laksid dagiti nagkurangak, nagtalinaed ti kinapatag ko kankwana. Ita adda natalgad at trabaho ti asawak, kat awanan ti plano na pay nga agsubli iti balasiw taaw. Daytoy tipadas ko, to'y pagayam mo, Mayra. Mayra, pagayam ko, napintas ti pakasaritaam. Ken husto ti kunam, apakaagsawan, itinabalitukan nga adal. Talaga nagasat ka,
taman nakaawat kan manang ipatag ti asawam, nga itilaksid dagiti nagdalanan nyo apan nubok, nagtalinaed anabigket ti panagdadanggay yo asang kapamilya. Sapay la kuma tamataginayon ti kinaragsak ti pamilyayo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibyan. Bintun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asam kan panubong ligay ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugon iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat impatulod ti pagayam a nagpailingad itinagan anik, adinan inlanad ti address na. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out to all Tugot addicts from Lovely Rose. Shout out kada Maria Shelo Padilla iti Hong Kong, Florenda Kimpaoy, Jackie Claro. Advance Happy Valentines kanila Kaiko Demi Nieveras iti Nalvo Sur, Luna, La Union from Nida Nieveras. Sabiano and Gante family from Ronald. Javier Wilma iti Abra. Lirma Sibi iti Hong Kong. Reynaldo Jr. iti Singapore. Mendoza family ti Ramon Isabela, kan Inanama family iti Alicia Isabela, kan happy 19th birthday to my son, Mark Jade Mendoza Krabahal, from Lavleya Mendoza iti Malaysia. Makablaawan pa iti Apedchao kan Abkaren family from France, Igorota Abkaren Vlogs. Advance happy birthday Cindy Shane Fonasher di Tatabok Kalinga from Mama Francine Dagayon iti Hong Kong. Kablaawak ni anak ko Shirley May Malata Paet, cum laude. I'm proud of you from Kathy Malana. Shout out kani Veronica Valdez. Medina kan Maburang family from Ronald Medina iti Riyadh, Saudi Arabia. Dakiwag kan Navarro family, especially Tatay Eduardo, Nanay Anastasia, Mama Marie iti San Mateo Isabela, kastamat ni Papa Ismael Dakiwag iti Saudi Arabia from Levi Dakiwag. Makablaawan nila Kaiko Patricio Cadoy di Tabanaw, Mountain Province, Juliana family di Tamuta, Casibon, Nueva Vizcaya, Fabilin kan Viernes family di Talagasit, San Quintin, Pangasinan, from Jonaline Fabilin. Pamilyak ni Tadupax Nueva Vizcaya, nila Kaiko Dexter Rivera, kan anak mi Adajet kan Jade from Jasmine Rivera iti Qatar. Makablaawan ni Nanang Bining Padron, kan Tatang Jose Padron iti Simano Norte, San Pablo, Isabela. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Nick. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan anik. Naasumak nga agdengag kadagiti drama, apakaitampukan tinagduduma apadas ti biyag manang. Kat nalaos ti ragsak ko, apaman anatakwatak dayto YouTube channel yo. Adamot padas ko akayat ko nga ibinglay manang, bareng makaibati iti adal kadagiti padak adumdumngeg. Adan asawak ken may nga anak ko. Ngam nagbalin a komplikado ti biag mi nga agasawa, gapo iti may sa abanag asyak matlaeng ti makagapo. No apay,
Iso ti inak isalaysay. Masapol nga ikalaysam ni Amor, Nick. Naman ti, saan ko ngay ayatan ni Amor? Apay nga ron na pinakibiyangam do saan mo nga ay ayatan. Ay, laglag kakit day. Anti, nagayatan mi adwa ti napasamak. Wan, ngam kasano no masikugam. Daytan ti ibagbagaken ka, Nick. Naasam kan tumot ngamin iti babae. Ipagarup mo nga amin a babae kat mabalin mo apagay ayaman. Anti, Iti daytoy agundaway. Saan akon nga umanugot apagay ayamam ni Amor. Anya laangan ti ko naan dagiti partidos ni Uncle Mau. Baybayan may akas ta tinapasamak ka ni Amor. No awan ti panagbain mo kanyak. Agbain ka ni Uncle Mau. Kaanakan na ni Amor nga intalak da kada kami. anti, sana pa nakasagana nga agasawa. Pues masapol asaganaam itan. Ha? Kayat mo man kan saan. Ikalaysam ni Amor. Amor ka anakan. Apay ngamin ngay manugot ka nga da mapasamak ka da kayo ko ninig. Among playboy na dya ka anakan ti ikit mo. Pakawanandak, Uncle. Namati ak namin kadagiti agkakasamit abalikas ngayon sawsawang na kanyak. Ay, amumot a playboy ninig. Saan ka na? Analaan nga iti iba nga dagiti kakabagyan tayo. Numaamuan na tinapasamak. Sapay ka anakan ni Antim tinangaramit kung kayo di kasta. Uncle, Masapol nga ikalay sana kaninig. Ang mga nagsikog ka. Urayin tayo ka di pa, mapasamak na ita. ngam saan na kay ayatan ni Nick, Uncle? Masiguradok na ita. Pues, masapol na sursurwan na kay tan nga ayatan. Daklaki daw manugot na di na kay kalay sa daytanek. No ada respeto na kada kami ka ni Antem. Di nakakumaginargaraw, tagpada kayo nga day ti sidong may. Aring nagkapsat kayo, nulabsin tagsao, taanak ti pangibilbilangan mi kada kayo adwa. Uncle, Masapol nga ikalay sana kaninig, iti kabiitan apanawan. Bakit, nakasarita ko ni Amor, umanugot ka no ang makikalay sa kaninay. agad-gad ni Nick. Imbagak asaan na mabalin. Da, Masapol nga agkasardakin ni Amor iti kabiitan a panawan. nasaya at mo't takastagayam di imbagam. Tanusak tinakisarita kan kuana, talaga akastamot laang ti ibagak. Ano di kat sumangkaduldog Impakat na ti kina-playboy na, ngumkan ni Amor pa'y nga arig nakabsat nan, tayong bilang takit nga rudon ida nga anak ta. Ay makapahay blood na ita ka anakam. Ala, saan kan nga agpungtot lakay? Mayat man wan numade, masapol nga ikalay sana ni Amor. Kababain ka dagiti partidos mo, numaamuan dat inapasamak ka ni Amor. Lakit di Di ba kat ibagaran na kinunsintir ta ti kinaloko ni Naik no saan da nga agkasar? Ay, pasensya kan lakay. Ala, masapol a pagtungtungan tayon, no kaano a maangay ti kalaysa dagiti dua. Anya mo tandaan ti kan, Uncle? Talagang ipilit na agkalaysa ta. Awan mo ta relasyon ta. Kan saan ka ngay ayatan? Amom day ta. Kat no day ta. Kat no may papan mo iti napasamak ka data. Nagayatan tamot niya agpadpada day dyan napasamak. Saan ka di? Huy, agtagari ka mo't Itayak pa lang sa asaw dito yung awan pa'y pulos ibagam. Di tamot mabalin atub ngaron ti pagayatan da, Nick. Anya? Kasta lang ti ibagam?
Siguro talaga nga da pa naggustom kanya-kanya. Iso nga awan na pulos ti panagkadkad mo iti ibagbag hada akasar. Anya ka matan. Masapul laang mo't atak daram tinapasamak ka data saan ka di. O sige, ano day ti pagayatam? Sige, ikalay sa ka. Ngam di mo namnamakin na masurusuro kan to nga ayatan. Ta saan to ang mapasamak day ta? Pulos! Agnanaed kami kan ni Amor iti balay daan ti Belen kan Uncle Ramon. Arig na may sa kamin a pamilya, taimbilang da kamin nga anak. Saan da ngamin anaparaburan iti anak. Aklunak manang, may saak a playboy. No adda amok nga agkurso nada kanyak, saan ko apalabasan. Gapo siguro tamay may sa abalay ti pagnanaedan mi ken ni Amor, napasamak ti saan arumbeng a mapasamak. No pay agkedked tiriknak, ingkalaysak ni Amor manang, gapo ta saan nga imanugot daan ti ken uncle, asaan ko nga itakder ti dayaw ni Amor. Nasaya at mata si Mang Petkan. Nakaluto akon. Mangantan. Sige, talaga mabisinak mo tin. Anya tinlutaw? Siyempre, di paboritom sinigang a karnet baboy. Amok anabannog ka. Masapul mo ti sabaw. Mabit lang nga ro tag-shower ak. Isaganan mo ti lamisahan. Apa gusto na malpasak ag-shower. Nakasaganan to matan ti makan. Nakasaganan ti badom. Aday ti rabaw ti kama. Adamot tan tuwalyam iji banyo. Agyaman ak. O sige, mapan ka nga rodan. Tapno daras ka amalpas. Ipapudot kon ti sabaw. Saan ka kadipay amaturog? Rabiin, masapakan to manan inton bigat. Jak pag tuglap. Muna kalatan. Awan ka di ti malagip mo inton bigat? Anya ko mga itirumbang nga lagi pag. Awan mo ta. Sa bagay, makumikom ka ngamin iti trabahom. Iso nalipatam siguron. Wedding anniversary ta inton bigat. Anya? At, Anya? Wedding anniversary? unik. Ag-celebrate ta kuma. Anya ti kayat mo? Manganta itiruar? Wano agluto aklaangan dito'y balay? Adola amin day ta nga amom, amor. Gastos man di pampanunuto mo. Agimpad takit di atap no makaurnong ta. Maminsan laang mo't itimay sa atawan dito'y a celebration. Amom, amor. Dagiti celebrar iti anniversary. Iso dagitay disnudo ang nagkalay saan ajay na pilpilit laan. Amo mo tinapasamak ka data, saan ka di? Nick, Iso adi ka man nag-ambisyon nga da mapasamak ka anniversary tinagbaitan ta. Taawan to apulos. Tandaanam day ta. Kumusta kayong kanilik, amaw? okay kami mo't angkal. Awan problema. Nasayat mo't nukas ka. Napayang nga binag na saan kayo nagpasyari di balay. Iso sa kong timay ng sarungkar kada kayaw. Angkal, Matanagan nga min na antiyaw. Amangan kanunod na saan anasayat ang mapaspasamak kada kayaw. Amu tayo dagiti napasamak iti kalabaw. Saan ka day? saan kayo amadanagan, angkal? Okay kami at talaga kaninik. Ay kinasayat nga ruda. Aywan. Awan ka di pa ay balasang ka. Saan ka pa ay amasikaw? Saan pa'y angkal? Kan husto laang. Ta saan kami pa'y nakasagana kaninik? Kaya't mi pa'y ti agenjoy adwa. Ani, agawaan nyo tani, magagaran kami na maadaan iti apo ko kunantiyaw.
Bakit kun lakay kamain? Kaanon tupay nga daw awiran mi kun ni Antem? Di kay madanagan, Uncle. Dumteng to dayta. May gayam nagpa-share dito ni Uncle. Kumusta ka kano? Apay, anya ti ginagara na. Awan, imay natalapi na share. Tanabayag nga minan adita nagpaspasyar iti ayanda. Imbagam ko maabisi ak iti trabaho ka. Imbagak mat. Amom, damdamagan na numasikugak kanon. Magagaran da kanon amadaan iti apo ko. Imbagam ko masaan ta pa yan nakasagana. Isumat ko nak. Nick, uray siya. Kaya't kumatan ti agsikog. Ha? Kaya't kumatan ti maadaan iti anak. Tapno kompleton ti pamilya tayo. Anya? Amom ka diti ibagbagam, Amor? Anya nga anak kasasawam? Jack kaya't ti maadaan iti anak ken ka. Mamumak to pa yun na makidindin na kung kayo ti may sabalay. Kina niya pamilya nga ibagbagam. Awan ti pamilya ta, Amor. Di na kadi pala nasursuro nga ayatan. Nabayagtan nga agdandan na, Nick. Aging ka ita. Sabali pala asilin ti pagturturugam. Jack nga rod mairusok ti makidin na ka. Naawatam? Ito ti makidin na ka kadjakon mairusok. Dito lakid din maadaan iti anak ka. Ala, lipatan mo ti imbagak. Sige, maturog ako no saan ka pa'y makaturturog. Good night, Nick. Apay nga taan narabyan ni Nick ita. Sabali ti agparparik na kanya ka. Diyos ko, saan ko maapumudno ti atap ko? Ay-ayat unay ti asawak. Kat kabaalak ti agsakripisyo para iti panagayat ko kankwana. Ada ka mo't gaya man, Nick. Abayan nakaring kapayla. Urayan ka nga, Rod. Ta sino tinagko na nga orayan na? Ala, umay kanta asibayan ka amapan iti silad mo. Nasobra am ti iminom. Siyempre, nag-happy-happy kami mo. Makaumot ya, gawid masapa dito balay. Ala, agidakan tap na makainana ka. Nabalte ka. Talaga maturog ako. Sige, maturog kan. Anya mo to ninik. Naimbaglaangan ta nakaawid pa eh. Sukatakon ti bagan anay na. Nagtaer ti asawak. Ngapay adinak maayat. Pakawanan nak. Ngam kayat ko at talagan ti maadaan iti anak. Pakawanan nak, Nick. Mano atawan kami nga agdandan na kani Amor manang. Ngam talaga adyak masursuro nga ayatan. Ar-aramidan na ti amin a pagrebengan nakas asawa. Ngam talaga ang nagbalinak abulsek. Tadyak pulos makitkita dagijay a sakripisyo na. Iti daydi a panagawid ko anabartek. Nariknak ti panagparipirip ni Amor. Kat sa anak a nagkitakit. No diket dinanggayak iti kayat na a mapasamak. Nagbunga tinapasamak manang, agingga nga impas ngay na ti anak mi. Kas lalaki, ingka gumaak ti nagtrabaho, tapno adda pagbiag mi manang Emmy. Ngem ti pakas daawak,
Talaga sa anak a makarik na iti ayat para ken ni Amor. Anak, umunakan a maturog. Siyak laangan ti manguray ken ni Dadim. Apay late ni Daddy. Busy ni Dadim iti trabaho na, Tintin, anak. Ang mga overtime, iso arabiin ngam awan pay laeng. Always moot, Mommy. Di nakpay ihag no sumamput. Ala, pasensya mo ni Dadim. Inton bigat, mapantan to agpasyar ijay mall. Kadwata ni Daddy, Mommy. Ang mga saan ang makasurot ni Dadim, anak. Tada work na inton bigat. Okay, Mommy. O sige, ingka maturugan, tapno saan ka mapuyatan. Good night, anak. Good night, Mommy. I love you. I love you too, anak. Narabyan ka manan. Inururay na ka ni Tintin itay. Apay ngamin nga orayan dak. Aguray ka man, Amor. Aglin na wag taman. Saan nagaputadan anak takat tenggal na ko na? Pakibiyangan mo tami na pagnakon. Ngamnik, makitkitan ti anak ta ti ar-aramidem. Kanayon ama iliw kan ka. Gaputawan apulos oras mo para kan kwa na. Sana balikan niya kon. No talaga adinak maayat, maawatak. Ngam saan kumamot ni Tintin. Ipakita mo kumamot napatagkan ka ti anak ta. Ipapay ko mo ti amin nakasapulan nyo ah. Anyapay ko mo ti birukam. Agtrab-trabaho aktap no maipaay ko ti amin akasapulan nyo. Ngam no ti ko nam agbalin tayo anaragsak kas may sa pamilya. Saan to ang mapasamak day ta, Amor? Anya ka di pa'y tinaskan nga aramidak. Tapno ipaayan nakmat oray basikla ang apamatagnik. Agsaksakripisyo gaputa ay ayatan ka. Kasla di akong maibturan ti kastingar aramidam kanyak. Masaksakit ta anak iti husto. Manun atawan nga agsaksakripisyo Tanam na maak adumtang to ti aldaw amaayat nakmat. Ngamawa na pulos mauray ko, Nick. Kasla kayat kumatan ti sumuko. Nabanog akon nga gururay nga agbalbaliw ka. Kat mayat nakmat kuma. Nabanog akon. No nabanog kan. Anya pa lang aramidam. Pumanaw ka na. Maumak mo na makakit-kita kan ka. Itag mo ti waya-wayak tapno malpasan ti kalbaryom. Naulimok ti balay. Kaslawan tao Napanan nga tadagitagi na. Damot surat dito ilamisahan. Anya nga dito surat. Nagkapumot ka niya mo. Basag mo. Dear Nick, pimanaw kamin iti anak ta. Dumtang matgayam ti panawan mabanog ti puso. Itad kon ti wayawayam ni. Sapay kumata mabiru kamon ti talina ay ti puso. Ita, taawan kami iti anak mo. Amor. Kamaudyanan na. Naumamot lang tawanan ba na babae. Nabayag ko man naramid na dahito ya. Inuray na pailangan na daan kami ti anak. At least, nawayakitan.
kalpasan ti mano atawan na kalbaryok iti dun na dadya babae. Ita, maaramid kon ti amin na kayat ko. Nawaya akon. Kunak man awan ti pare ko ti panagdenayo kaninik. At damot gayam ilimlimad mo kada kami, Amor. Wen nga rod balasang ko. Nabaalam ti kasday a sitwasyon iti mano atawan. Ngarut a. Pinilit ko ti bagik nga awaton amin nga aramiden kanyak ni Nick. Gapo iti nalaw sa panagayat ko kankwana. Ngamawan nagmamaayan na anti. Aging ka ita. Dinaklat na masursuro nga ayatan. Itilaksid nga adan anak mi. Kunak na agbalbaliw, idinadaan kami iti anak. Ngamsan mo't gayam. Pati ni Tinting nga anak mi, nairamraman iti kasdian na pasamak iti pamilya mi. Di na pulos na rik na ti pamatag ti maysa nga ama. Pasensya kan, Amor. No, saan da kayo pinilit niya agkalay sa ide? Saan kumamot ang mapasamak ti kastoy ita? Huwag nga agpayso, Amor. No amumi kumasaan apulos nga agbalbaliw ni Nick. Saan min pinilit nga ikalay sana ka? Basol mi da ito'y anapasamak. Awan basol yu, Uncle. Auntie, talaga siguro aday ito'y tigasat ko kan ayat. Sana bale, taadamot anak mi nga agbalin aliwliwak. Kan nabiyag apakalaglagipak, iti patpatgak unay nga asawak. Apay nga, kastoy di marikrik na kita. Imbis kumakanayo na kanaragsak. Apay akasla, dakurang. Ura niya taaramida ka pa ng iliwliwag itinapasama kada kami ni Amor. Jack pulos malipatan. Kaya't kadya sa hunda ito agayatak matan ka ni Amor. Apay birok-birokog ti kaadana dito'y balay. Kastamutan ta anak mi. Kas ita Arabi. Alo si Isanak. Gaputa jak makita dagita ginak. Sana mabalin dito Masapula birukak dagita ginak. Sakbe amala daw ti amin. Sapay ko tasaan pa yan napukaw ti panagayat kanyak ni Amor. Pakawanan nak Diyos ko. Amo ka sana mapakawan ti basol na aramid ko ni Amor. Italaan na amiris ko. Ana patagayam kanyak dagita aginak. Sapay la kumata mapakawandak. Agrobata kita matlaan. Sa pulak dagita aginak. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Jack amumanang noan niya tinapasamak kanyak. Ta iti may sang aldaw, na amiris kulaangan akasapulak gayam ti pamilya. Ken nariknak nga agayata kun ken ni Amor nga asawak. Binirok ko dagiti aginak, ket jak nagkamali iti napanan, ta dadagayam iti balay, anagam-amwan mi, ken nakapasamakan ti amin, amakagapo ti panagbalin mi met nga agasawa. Iti balay daan ti ken Uncle. Nagkidawak iti pamakawan ken ni Amor manang. Ngem kinunana nga ikakkanupay tinaan-anay a panawen a mga miris, no agpay sumet laeng ti ibagbagak a napatagdan kanyak.
Nagabrodak nga rod manang, kat iti kaadak iti balasiw taaw, nakarkaro ang nariknak ti panagayat, kan panangipatag ko iti aginak. Dandanin malpas ti kontratak manang, kat namnamaek nga iti panagsublik di ta Pilipinas, agdadan na kaminton kasmay sa pamilya, gaputa tunggal awagak ni Amor, ibagbagak ken kwa na tigagar ko amangurnos iti pamilyami, kat saan met anagkadkad. Daytoy ti pakasaritaak manang, toy pagayam mo, Nick. Nick, pagayam ko, pudno unay ti kunam, a makaibati ti padas mo iti adal kadag iti dumdumngeg. Naidumduma ti padas mo pagayam ko. Ngam nagasat ka, tanaddaan ka iti asawa, akas ka ni Amor. Ado apan nakapasakit tinapasaran na ken ka. Ngam iti laksid dagita apan nakapasakit, nakarkaro ariming baw ti panagayat na ken ka. Sapay kuma tadaytoy apan nakaamiris mo, kat agbunga iti nasayaat, kat agdadan na kayunton, kasmay sa anaragsak a pamilya. Awan imposible, basta buyugam iti kararag. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Tintun mapunas dito'y lagi. Tagiti naglabas asam kan panubong ligay ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugo iti danal tibiyag.